ancient books say that in the beginning, there was no light in our world. As for the moon, it was brought over from the world of dreams by the first guardian of the moon. Moon, you are the new guardian of the moon. No! The moon's drifting. What's Moon doing with the night? Sorry! You're an idiot. You're gonna have the shortest career of any guardian ever! Somebody stole the sun! What? Bring on the darkness! The boss is on fire! You take care of the sun. I have to save the moon. Let's show them what we're made of. We're trying to take the sun back. We have a planet to save! Not on my watch! I'm guardian of the moon! Moon, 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 moon,